Hai guys, balik lagi di Najute Channel. Hari ini aku mau unboxing 3 paket sekaligus. Kira-kira isinya apa ya? Ada 1, 2, 3 dari toko yang berbeda semua. Kita buka yang paling besar dulu. Ini dia. Packingnya hanya pakai bubble wrap 2 lapis, nggak ditambahin dus apa-apa lagi. Alhamdulillah sih aman barangnya, nggak pecah. Ternyata isinya apa yo? Apa ini? Isinya adalah diffuser, alat buat masukin oil. Ini dia teman-teman diffusernya. Ini katanya nanti bisa menimbulkan efek bulan-bulan bintang kalau di tempat gelap. Nanti kita coba ya. Isinya ada diffusernya, kabel USB, dan cara pakai. Dia nanti lampunya bisa berubah-berubah juga teman-teman. Tuh, kayak gini. Kita buka paket yang kedua. Ini dia. Ini belinya jauh loh teman-teman, dari Surabaya. Kira-kira isinya apa lagi ya? Kalau di Busur tadi, Beli. dia masih dekat. Kalau sama di Tangerang, makanya bisa pakai GoSend Sambi. Ternyata isinya adalah essential oil. Isinya adalah essential oil teman-teman. Yang ini kenapa mau di bubble wrap ya? Belinya 5, yang di bubble wrap cuma 3. Aku pilih rasa rose, Kelihatan kan? orange, Lemon. chamomile, dan lavender. Satu botol ini isinya 10 ml. Kurang lebih segini teman-teman. Kelihatan kan? Ini dipakai buat campuran di diffusernya. Jadi ini kan kapasitas diffusernya 500 ml. Kita isi air, tetesin ini 3-5 tetes, baru dicolokin. Nanti dia akan mengeluarkan uap untuk menenangkan. Beda-beda sih fungsinya setiap rasa. Kayak lavender biasanya itu supaya nggak banyak nyamuk, untuk usir nyamuk. Kalau yang lemon biasanya buat batuk, meredakan batuk. Chamomile, orange itu buat relaksasi, biar tenang, biar nggak stres. Nanti kita coba semuanya teman-teman. Enak wanginya teman-teman. Aku belinya jauh teman-teman, di Surabaya. Kalau yang ini Nanti kita tes loh. semuanya. Dan sekarang
Yang terakhir kita buka paket yang ketiga. Ini pakai Gojek Gosen juga. Langsung. Kira-kira packingannya. Ternyata dalamnya dikasih tas kertas supaya nggak pecah. Kita buka dulu ya. Bonels Cook and Flu ini khusus untuk anak-anak, dewasa juga bisa sih. Fungsinya untuk meredakan gejala batuk dan flu, melancarkan hidung tersumbat, meredakan susah bernapas. Karena kan Talita dan Talia udah sebulan kemarin kan pilek batuk nggak sembuh-sembuh, udah 3 kali ke rumah sakit, udah diuap 2 kali nggak sembuh-sembuh, udah minum antibiotik juga, udah jadi bingung. Ini baru seminggu sembuh, si kakak ini udah batuk lagi, kebanyakan antibiotik, makanya bunda putar otak. Nggak mungkin kita ke dokter lagi, kayaknya dia udah kebal sama antibiotik. Lagian antibiotik itu sebenarnya nggak bagus, bukannya menyembuhkan, malah bikin kebal imun kita, kuman-kuman kita semua malah jadi gampang diserang sakit. Jadi makanya bunda putar otak, searching oil apa yang bagus buat menyembuhkan batuk dan pilek. Ternyata banyak yang bilang sih pakai Bonels ini bagus. Belum kita coba, mudah-mudahan sih berfungsi, berhasil, batuk pilek kakak sembuh. Karena kasihan kalau kakaknya udah pilek, adiknya pasti ikutan nular. Ini terbuat dari 100% bahan alami, eucalyptus essential oil, peppermint essential oil, dan lemon essential oil. Jadi aman ya teman-teman, digunakan dari bayi hingga dewasa. Cara pakainya, teteskan 3-5 tetes ke diffuser terisi air, atau dioleskan ke telapak kaki juga bisa teman-teman. Tapi dites dulu ya, anaknya alergi apa enggak. Biasanya kalau diolesin langsung itu dicampur pakai virgin coconut oil. Ini dia teman-teman, semoga berhasil pakai Bonels Cook and Flu. Aku beli online, harganya sih sama rata seluruh Indonesia. Satu ini isinya berapa mili ya ini? Kurang lebih sepertinya 10 mili. Isinya 10 mili, harganya sama rata se-Indonesia Raya 198.000. Udah aku searching dari Bonelsnya langsung di online shop, semua sama rata harganya. Ya benar, 10 mili isinya. Ini 100% alami, jadi aman dan buatan Indonesia. Kita cium ya wanginya. Wanginya mentol, peppermint, enak. Nanti kita coba ya teman-teman. Cara pasangnya kayak gini ya guys. Pertama kita buka dulu ini tutupnya, lalu kita isi air. Kalau ini kan takarannya 500 ml takaran diffusernya, tapi ini aku pakai air 200 ml aja. Ini 200 ml segini ya guys.
Aku pakai 200 ml aja karena aku pakai Bonels ini aturannya 200 ml 3 sampai 5 tetes. Jadi kita pakai 200 ml. Tapi kalau mau pakai aromaterapi wangi-wangian seperti ini, bisa dibikin 500 ml, tinggal tetesannya kita tambahin. Bisa jadi 10 sampai 15 tetes. Tetesin Bonels 5 tetes. Habis itu kita tutup kembali tutupnya. Ditutup rapet ya guys sampai bunyi tek. Baru kita colokin kabelnya ke sini. Setelah itu ini kita sambung ke colokan casan handphone. Setelah udah disambung ke colokan handphone dan ini sudah terkonek, tinggal kita colokin deh ke aliran listrik. Lalu kita colokkan ke aliran listrik. Ini dia teman-teman dibusirnya. Setelah dinyalain, lampunya kelap-kelip. Ganti-ganti, ada biru, merah, hijau, kuning, dan ungu. Uapnya juga menyala dengan sempurna. Lebih bagus lagi kalau lampunya digelapin, lampu kamarnya. Kita coba digelapin lampu kamarnya ya. Ini colokan kabel USB-nya, ini tombol on off-nya. Kalau nggak mau ganti-ganti lampunya otomatis bisa. Misalnya kalian milih warna biru aja, tuh biru aja, atau warna merah saja tanpa kelap-kelip, atau warna hijau, atau warna biru. Ini ungu, kuning. Ini aslinya kuning ya teman-teman, karena efek cahaya. Ungunya mana? Ini ungu. Ini aslinya ungu teman-teman. Keren kan? Uapnya juga banyak. Tuh kalau nggak kelap-kelip dia diem aja bintang-bintangnya. Itu dia tadi teman-teman, supaya nggak bolak-balik ke dokter lagi, nggak ada salahnya kan kita cobain obat yang alami ini. Bukan obat sih, ramuan alami. Apalagi kan si kakak sejak sekolah cepet banget sakit karena apa? Nular dari teman-temannya. Kayak ini, dia baru sembuh seminggu udah batuk pilek lagi. Sakitnya sebulan, sembuhnya seminggu, terus seminggu kemudian sakit lagi. Gimana nggak pusing, ya kan? Apalagi punya anak bayi, kasihan dedeknya nular sampai diuap-uap anak bayi, nggak sembuh-sembuh juga. Makanya mudah-mudahan pakai ini berhasil. 5 hari kemudian batuk pilek Talita beneran sembuh teman-teman, tanpa minum obat sedikit pun atau diuap. Dan bonusnya lagi, adiknya Talita si Talia gak nular sedikit pun batuk pileknya. Padahal bunda aja udah batuk pilek juga dan tidurnya bareng kita semua dan dicium-cium juga sama kakaknya, tapi gak nular sedikit pun. Karena bunda makai sehari 2 kali, di tidur siang dan tidur malam. Jadi untuk produk Bonels ini bunda berani merekomendasikan kalau ini produknya beneran bagus untuk menyembuhkan batuk dan pilek anak, karena bunda sudah membuktikannya sendiri. Oke, sekian video hari ini.
tentang unboxing dan review diffuser beserta oil-oilnya. Terima kasih sudah menonton. Semoga video ini bermanfaat ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Aktifkan loncengnya juga ya. Bye-bye. Dadah teman-teman. Terima kasih. Dadah. Dadah Talia. Dadah, dadah, dadah.